txog rau rooj teb twg los luag yeej saib tsis tau thiab luag yeej ntxub heev li. Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv phooj ywg kwv tij neej tsa nej sawv daws thiab. Nyob rau hnub no los kuv yuav rov qab los piav pem tham zaj me dab neeg muaj lub npe tias Ntxhais Ntsuag lub neej txom nyem dua ntu ob, rau peb sawv daws tau koom kev lom zem mloog lub caij lub nyoog ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Thiab nco ntsoov hais tias yog tias leej twg nkag los tshiab no los ho pab los mus nias lub pob cov kuv qab, nias kuv tiv tam ntawd rau kuv thiab kuv like kuv share ntawd rau kuv thiab. Es peb ho sib cog los mus mloog txoj me dab neeg tus tus lub siab ntawm no thaum pib mus txog rau thaum kawg seb ho yuav mus zoo li cas. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Lig niam tshiab ces Nkauj Lig txiv txawm cia li tau dhia dab daum tuaj mus nrhiav Nkauj Lig nyob rau puag nram hav dej no lawm xwb. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm cia li tau taug kev tuaj mus nrhiav Nkauj Lig nyob rau puag nram kwj deg puag nram no ces Nkauj Lig txiv kev tuaj kev hu Nkauj Lig lub npe. Ib nyuag pliag Nkauj Lig txiv txawm hais tias, Ua, ua li cas es tej niag teb ntawm no ntxhab tas npaum no es tsov tom niag poj niam ntawd txawm tseg kuv tus me ntxhais ntawm no tuaj mus kwv dej thiab los lauj? Tsis paub hais tias nws twb dig dig muag es nws twb tsis pom kev los ho ua cas poj niam dab tsi siab yuav mus phem ua luaj li. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm mus ob ruaj nram hav xwb, txawm muaj ib lub pob tsuas av ntawd Nkauj Lig txiv txawm sawv nyob rau sab saum no hu tias, Me ntxhais Nkauj Lig, koj mus rau qhov twg lawm os? Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li ntsia kiag mus rau hauv ko taw. Thaum ntawd Nkauj Lig pw tib tug mas khaub rig ntsws nyob rau hauv. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li hais tias, Ua, me ntxhais, ua li cas es koj niam yuav tsis hlub koj es koj niam yuav tso koj tuaj mus kwv dej no me ntxhais? Thaum ntawd ces Nkauj Lig twb tsis hnov li lawm. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv maj mam li nqis mus rau ntawd. Nkauj Lig txiv mam li mus khaws kiag Nkauj Lig ntawd los puag rau ntawm lub xub ntiag. Nkauj Lig txiv thiaj li tsa tsa Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais Nkauj Lig, sawv los. Thaum ntawd tsa tsa ib nyuag pliag ntawd Nkauj Lig mam li hnov hnov zoo nkaus leej twg hu hu Nkauj Lig lub npe tiag ne, zoo nkaus ib yam Nkauj Lig txiv. Thaum ntawd Nkauj Lig maj mam rua qhov muag los mus ntsia ua li cas yog Nkauj Lig txiv tiag tiag li. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm cia li tau quaj quaj rau Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais Nkauj Lig, ua li cas es yuav tau koj niam tshiab no los? Twb yog hais tias yuav los hlub koj xwb es koj dig dig muag los, ua li cas yuav los txog es txawm tsis hlub koj thiab txawm muab koj rau txim? Ua li cas koj txiv yuav mus hlub txiv tus me ntxhais ua luaj li os Nkauj Lig? Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm cia li tau quaj tau hu thiab hais tias, Koj niam, ua li cas es koj yug tau wb tus me ntxhais no xwb koj txawm cia li tau muab tso pov tseg lawm tiag? Es twb tsis muaj leej twg hlub wb tus me ntxhais li os koj niam. Yuav tau niam tshiab los los niam tshiab twb tsis hlub wb tus me ntxhais li. Niam tshiab ces tseem yuav muab wb tus me ntxhais ntawm no rau txim xwb. Wb tus me ntxhais los twb tsis tau loj tiav nkauj li. Wb tus me ntxhais ces tseem me me aiv xwb. Es niam tshiab twb tsis hlub lawm, niam tshiab ces tab muab nws yuam ua qhev li nkaus xwb os. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm quaj quaj li ntawd hu hu Nkauj Lig niam, los Nkauj Lig niam tuag lawm ces sawv yeej tsis tau rov qab los lawm. Ces Nkauj Lig txiv txawm cia li tau muab Nkauj Lig ntawm no ev rau saum nraub qaum. Ces Nkauj Lig txiv txawm cia li tau ev Nkauj Lig los mus rau pem tsev no lawm xwb. Thaum Nkauj Lig txiv ev los mus txog rau pem tsev pem no ces Nkauj Lig txiv txawm tau hais rau Nkauj Lig niam tshiab hais tias, Koj niam, koj puas pom na? Koj puas paub hais tias wb tus me ntxhais ntawm no es dig dig muag li no xwb, es twb yuav koj tus ua niam los ne, twb yuav koj los hlub wb tus me ntxhais no ntag. Es ua li cas koj tsis hlub wb tus me ntxhais li? Koj puas pom hais tias tej no es ntxhab li ntxhab na, koj tseem tseg wb tus me ntxhais ntawm no coj los mus kwv dej thiab, koj tseem muab nws yuam ua qhev mus kwv dej thiab. Es koj tus ntxhais ntawm koj ne ua li cas koj ho tsis yuam nws mus kwv dej? Koj sim saib seb Nws mus poob pob ntsag av nrad tsoo nws tej taub hau ntawm no to tag los ntshav liab vog li no na. Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab ntawd txawm tau hais rau Nkauj Lig txiv hais tias, Koj txiv, twb yog hais tias nws noj kua txob es ntsim ntsim nws, thiab kuv muab dej ua zaub tag lawm, es nws pheej hais tias ntsim ntsim nws yuav haus dej no es kuv hais tias tsis muaj dej lawm tsis tau mus nqa dej no, nws cia li mus kwv taub dej ces nws cia li mus lawm xwb as. Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab txawm cia li tau dag li no mus rau Nkauj Lig txiv thiab. Ces thaum ntawd Nkauj Lig ces twb sab sab pw caws vog nyob rau saum Nkauj Lig txiv lub nraub qaum lawm xwb. Nkauj Lig txiv los kuj yog hais tias laj laj nrog poj niam sib cav sib ceg thiab ces Nkauj Lig txiv txawm cia li tau ev Nkauj Lig ntawm no mus pw nyob rau tom txaj lawm. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li tau muab ib txoj phua nrhiav ib qho dej los mus ntub txoj phua coj los mus so cov ntshav ntawm no. Ces Nkauj Lig txiv thiaj li tau kho kho nrhiav tshuaj ub no los mus kho Nkauj Lig tej niag hauv pliaj, tej niag plhu, tej niag ntsej muag uas Nkauj Lig tau ntog uas mus to ntawd. Thaum tsis ntev tom qab tod xwb ces Nkauj Lig txawm cia li tau zoo ntawd lawm. Nkauj Lig niam ces tib tug niam tshiab xwb, siab phem phem siab dub dub, siab ntaiv ntaiv ntuj kawg nkaus, twb tsis niam hlub Nkauj Lig li no lauj. Nyob rau thaum twg yog hais tias Nkauj Lig txiv tsis nyob lawm ces tab muab Nkauj Lig yuav ua qhev thiab tab muab Nkauj Lig ntaus tas li xwb, ces ua rau Nkauj Lig quaj quaj kawg nkaus li. Thaum twg es yog hais tias Nkauj Lig txiv nyob nrog Nkauj Lig lawm thiab, ces kuj niam tshiab los kuj tsis cem Nkauj Lig pes tsawg lawm. Ces tau ob peb nyuag hnub tom qab xwb ces lawv txawm cia li tau rov qab mus rau tom teb. Thaum mus txog rau tom teb tod, ces lawv txawm tau mus ua teb ib hnub diam nkaus. Nkauj Lig twb dig dig muag lawm los Nkauj Lig maj mam mus xuas nrob dob tej niag nroj loj loj ntawd. Ces thaj tsam yog li ntawm 12 moos tav su ntawd, Nkauj Lig niam txawm cia li tau los ua su nyob rau tom tsev teb tom no. Thaum ntawd Nkauj Lig niam txawm tau phua phua ib lub dib tab tom coj los mus kaus tag nrho cov noob xwb. Ces Nkauj Lig txiv txawm hais rau Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais Nkauj Lig, tsam no ces tshav tshav kub lawm thiab es maj mam mus rau tom koj niam es mus nkaum ntxoo nyob rau tod es koj niam yuav ua su rau peb noj. Thaum ntawd Nkauj Lig kuj tau maj mam mus. Tiam sis mas Nkauj Lig thaum Nkauj Lig mus txog rau tod, ces Nkauj Lig twb tsis pom kev, ces Nkauj Lig kuj cia li tau mus tsuab tau, mus nphav tau lub phaj uas Nkauj Lig niam tab tom kaus cov dib ntawd. Thaum ntawd ces ua rau lub phaj ntawd cov dib ntawd cia li poob nthav mus rau hauv av lawm. Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab ntawd thiaj li tau muab kiag daim niag dib uas kaus twb tsis tau tag ntawd los tib nplawg Nkauj Lig lub taub hau ces ua rau Nkauj Lig mob mob thiab Nkauj Lig cia li zaum ntua nyob rau ntawm av ntawd. Ces Nkauj Lig niam tshiab txawm tau hais tias, Cov tom niag ntsej muag ntxhais dab tsi ua li cas es yuav mus tsis txim txiaj li? Ua li cas luag tej twb kaus tej niag dib ntawm no los mus ua su na, thiab twb kaus los mus rau nws tawg los mus rau nws laig na, es ua li cas nws tseem los muab ua nchuav tag li thiab? Ces thaum ntawd Nkauj Lig txiv mam li tau los rau tom teb los. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv tau los txog rau ntawd ces Nkauj Lig txiv txawm hais tias, Koj niam, ua li cas koj muab ib tus ntxhais ntaus na? Thaum ntawd Nkauj Lig niam txawm hais tias, Twb yog hais tias me ntxhais ua cov niag dib ntawm no ntxhuav ntxhuav, kuv thiaj li ntaus xwb os. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li rov qab hais tias, Koj niam, dib ntau tau npaum no na, pawg lug li no xwb na, es koj niam noj tag los? Ua li cas wb tus me ntxhais tseem me me thiab nws dig dig muag xwb na, es nws thiaj li los tsuab yuam kev, nws thiaj li los nphav poob no xwb lawm los kuj kav liam los as, tej no me me ais xwb na. Dib tseem ntau tau npaum koj lam lug li koj xwb es koj ib leeg koj niam noj tag los? Thaum ntawd niam tshiab thiaj li tau teb thiab hais tias, Kuv noj tag los mas, koj puas paub hais tias nkees kaus tau npaum cas na? Kaus rau cov tom niag ntsej muag ntawm koj noj xwb ces kuv yeej tsis muab siab kaus li os. Zoo li neb ib txiv tub ntawm neb xwb ces kav thiaj khiav mus tsev los mas. Thaum ntawd Nkauj Lig txiv thiaj li hais tias, Koj tso tom niag poj niam ntawm koj phem tau npaum koj, koj kav tsij nyob twj ywm tom teb no, cov niag dib ntawm koj ces koj kav tsij noj tsuag tsuag kom tag na. Koj noj tsis tag thiab mas koj yuav tsum mag xwb os. Me ntxhais, sawv los wb yuav mus tsev os. Thaum ntawd ces Nkauj Lig txiv txawm cia li tau tsa kiag Nkauj Lig ntawm no sawv, ces nkawd txawm cia li tau mus lawm. Thaum nkawd yuav mus ntawd xwb ces niam tshiab tias, Neb txiv tub ntawm neb ces yuav mus ces kav tsij mus los mas, kuv laj laj ntsia neb thiab laj laj mloog neb sib tham li lawm os, laj laj mloog neb, laj laj nrog neb sib cav li lawm. Ces thaum ntawd nkawd txawm cia li tau mus lawm. Thaum nkawd mus txog rau pem tom ntug teb xwb, ces nkawd txawm tau mus zaum ib lub pob zeb nyob rau tom ntug teb. Ces Nkauj Lig txiv txawm tau hais rau Nkauj Lig hais tias, Txiv me ntxhais, koj lub taub hau puas ua li cas puag ta niam tshiab ntaus koj puas mob? Thaum ntawd Nkauj Lig txawm tau teb hais tias, Kuv txiv, niam tshiab ntaus kuv mob mob kawg li os. Ntaus saum kuv taub hau no ua rau kuv twb yuav luag tsis nco qab lawm. Thaum ntawd xwb nkawd ib txiv tub ntawd ces nkawd yeej sib qawg quaj nyob rau tom ntug teb. Ces Nkauj Lig txiv txawm tau hu hais tias, Au, koj niam, ua li cas es koj yuav tso koj wb ib txiv tub ntawm no tseg rau tom qab ua ntsuag li no? Luag tej ces twb saib tsis tau wb ib txiv tub ntawm no li os, saib tau kuv los wb tus me ntxhais ntawm no ces niam tshiab twb tsis hlub li. Ces nkawd quaj quaj sib qawg quaj nyob rau tom ntug teb tau ib pliag, ces chim chim nkawd lub siab kawg nkaus thiab ces nkawd txawm cia li tau khiav los mus rau pem nram tsev puag nram zos no lawm xwb. Ces ib nyuag chim ntawd xwb ces niam tshiab mam li lawv qab los. Thaum niam tshiab lawv qab los txog rau nram tsev no ces nkawd ib txiv tub twb nyob rau nram tsev no lawm. Ces nkawd los kuj txawm tsis tau ua hauj lwm thiab ces niam tshiab txawm los txog rau nram tsev no ces niam tshiab txawm cem cem nkawd thiab hais tias, Ua li cas es neb ib txiv tub ntawm no mas yuav mus tub nkeeg tshaj plaws li? Neb twb los tsev ua ntej lawm twb tsaus ntuj tag npaum no lawm cas neb tseem tsis ua hmo noj, tsis pub qaib pub npua thiab tseem tos leej twg los ua? Thaum ntawd Nkauj Lig txiv txawm tau teb hais tias, Tsis hais tsis tos koj xwb los as, koj twb yog tus niam tsev ne, es tsis tos koj es yuav tos leej twg no? Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab txawm hais tias, Es neb twb los rau nram tsev nram no ua ntej lawm ne. Neb los nram tsev nram no ua ntej lawm, neb tseg kuv ib leeg teb xwb ces sab sab kuv kawg nkaus ces neb los ua ntej lawm ces neb kuj los ua hauj lwm los as, ua li cas neb ib txiv tub ntawm no mas yuav mus tub nkeeg luaj li? Ces niam tshiab cem cem nkawd kawg nkaus. Ces thaum ntawd Nkauj Lig twb mob mob Nkauj Lig lub taub hau lawm los Nkauj Lig txawm maj mam mus cheb tsev, mus ntxuav tais diav tej, maj mam xuas mus ntxuav tais diav thiab maj mam cheb tsev. Ces Nkauj Lig txiv ces twb tsis pom qab yuav hais li cas li lawm. Nkauj Lig niam tshiab ntawd ces tab nrog Nkauj Lig txiv sib ceg thiab tab muab Nkauj Lig ntawd yuam ua qhev tas lub neej xwb. Nkauj Lig txiv ces tsuas yog hais tias yuav txhaum los lawm xwb, ces lam ua lub neej nrog Nkauj Lig niam tshiab ntawd nyob ua ke. Lam nyob ua ke xwb, sib cav sib ceg txhua lub sij hawm txhua lub neej xwb. Tab muab yus tus me ntxhais yuam ua qhev xwb ces yus yeej tsis pom zoo rau nws muab yus ua qhev tag npaum li. Yus cam nws los nws tab hais rau yus hais tias, koj yuav tseg koj tus me ntxhais ntawm koj ua poj nom xwb los? Tab hais li ntawd rau yus xwb ces ua rau yus twb tsis pom qab xav li cas li. Ces lawv twb lam ua lub neej nyob yam twb tsis kaj siab hlo, nyob tsaus tsaus ntuj xwb. Los tau yog li ntawm tsib rau lub xyoo ntawd diam nkaus, ces thaum ntawd Nkauj Lig mam li loj tiav nkauj. Tiam sis mas Nkauj Lig ob lub qhov muag yeej tseem tsis tau pom kev li. Txawm hais tias Nkauj Lig twb loj tiav hluas nkauj lawm los Nkauj Lig niam ces yeej tseem cem cem Nkauj Lig thiab, tseem muab Nkauj Lig ntawm no yuam ua qhev tas lub neej xwb thiab. Thaum uas Nkauj Lig loj tiav nkauj lawm ces Nkauj Lig kuj tau muaj ib tug phooj ywg thiab. Nkauj Lig tus phooj ywg ntawm no los kuj hlub hlub Nkauj Lig kawg nkaus, ces yuav mus de zaub npua tej xwb los Nkauj Lig tsis pom kev mus. Ces tus phooj ywg ntawd kuj yog nrog Nkauj Lig mus ua Nkauj Lig khub, ces nrog Nkauj Lig de zaub npua ua Nkauj Lig khub kom Nkauj Lig txhob ntshai dab tsi thiab. Taug kev los tus phooj ywg ntawd kuj qhia kev mus rau Nkauj Lig thiab tuav Nkauj Lig tes mus, ces kuj ua rau Nkauj Lig tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tiam sis mas thaum los txog rau nram tsev no ces niam tshiab tab cem yus thiab tab muab yus ntaus tas lub neej xwb, rau hais tias tub loj tiav hluas nkauj lawm los lawv yeej tseem tsis hlub li. Ntawm niam tshiab tus ntxhais ces niam tshiab yeej yog muab tso cia nyob rau ntawm tsev tsis cem tsis ntaus, hais lus zoo zoo thiab cia noj qab qab xwb. Nkauj Lig ces Nkauj Lig dig dig muag ces Nkauj Lig twb tsis paub tsis pom li cas li. Nkawd ib niam tub ntawd nkawd tua qaib noj los Nkauj Lig yeej tsis paub tsis pom li thiab. Nyob nyob tau ob peb nyuag hnub tom qab ntawd xwb, ces txawm tau muaj ib tug Hmoob nyob rau pem nram nroog, yog ib tug tub hluas mas tus tub hluas ntawm no yeej zoo nraug kawg nkaus thiab hais lus zoo kawg nkaus. Nws txawm tau tuaj mus rau pem Nkauj Lig lawv lub zos lauj. Ces thaum tuaj nws tau tuaj mus saib nws tus phooj ywg nyob rau pog pem. Ces thaum tuaj mus saib tus phooj ywg nyob rau pem no ces nws txawm tau tuaj pom Nkauj Lig ces Nkauj Lig zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab ntxim ntxim nws lub siab kawg nkaus li thiab. Tiam sis mas nws kuj tsis paub hais tias Nkauj Lig ces twb dig qhov muag lawm, tsuas yog hais tias ob lub qhov muag lam ruam lawm xwb, twb tsis pom kev li cas li lawm. Nkauj Lig ob lub qhov muag dig lawm los Nkauj Lig txiv yeej yog mus nrhiav tshuaj ub no coj los mus kho los yeej tsis zoo li thiab. Ces thaum ntawd Nkauj Lig ob lub qhov muag thiaj li zoo li ntawd lawm, tsis muaj nyiaj mus cuag kws kho mob nyob rau pog nram nroog thiab, thiab tsis muaj tsheb mus rau nram nroog. Ces Nkauj Lig ob lub qhov muag los thiaj li tau puas tsuaj thiab tau dig li ntawd tag lawm. Ces nyob rau ib hnub ntawd xwb, tus tub hluas ntawd thiab nws tus phooj ywg uas nyob rau hauv Nkauj Lig lawv lub zos hauv lub npe hu hais tias Ntaj no, thaum ntawd Ntaj ntawd nkawd txawm tau tuaj mus nyob rau pem lub niag tsev siab zog pem no, nkawd txawm taug kev nyob rau pem no. Ces thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab txawm hais kom Nkauj Lig mus ntxuav tais diav, ces Nkauj Lig txawm tau mus ntxuav tais diav. Thaum Nkauj Lig ntxuav tais diav los mus txog rau ntawm qhov rooj, ces tau muaj ib yav niag taws nyob rau ntawd Nkauj Lig kuj tsis pom. Ces Nkauj Lig kuj tau xuas xuas los txog rau ntawd ces Nkauj Lig txawm tau los daws teb yav taws ntawd ces ua rau Nkauj Lig txawm cia li tau ntog nyob rau ntawd, ua rau Nkauj Lig cov tais diav txawm cia li tau nchuav nplawg ntias thiab txawm cia li tau nrov qaj to rau ntawd. Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab ntawd txawm cia li tau tawm plaws nyob rau hauv tsev tuaj. Ces Nkauj Lig niam tshiab txawm hais tias, Cov tom niag me ntxhais, ua li cas es koj tseem yuav los mus ntog rau ntawm tej no es tseem ua kuv cov lauj kaub tais diav ntawm no nchuav thiab tseem tawg tag li thiab, ua cas koj yuav mus nkim mov ua luaj li? Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab ces cem cem Nkauj Lig li. Ces thaum ntawd nkawd txawm tau nyob rau pem no pog, ces tus tub hluas ntawd pom Nkauj Lig quaj quaj thiab Nkauj Lig zoo nkauj kawg nkaus, ces nws twb nyiam nyiam Nkauj Lig lawm thiab nws hlub hlub Nkauj Lig kawg nkaus. Thaum ntawd mas tus tub hluas ntawm no ntsia Nkauj Lig ces tus tub hluas ntawm no twb tsuas quaj lawm xwb thiab ntsia Nkauj Lig nruj nruj kawg nkaus li. Thaum ntawd Ntaj uas yog nws tus phooj ywg thiaj li hais tias, Phooj ywg, wb mus rau tom tsev kuv mam li piav txhua yam rau koj mloog. Ces thaum ntawd nkawd txawm cia li tau los rau tom Ntaj lawv lub tsev lawm xwb. Thaum los mus txog rau tom Ntaj lawv lub tsev tom no, Ntaj kuj tau piav rau nws hais tias, Phooj ywg Muaj Hmoo lauj, nws tus ntxhais ntawm no mas nws yeej tsis muaj niam nyob rau puag thaum nws me me los lawm. Nws niam ntawd ces tsuas yog hais tias yog tus niam tshiab lawm xwb es thiaj li tsis hlub nws li xwb. Yog tias nws niam yug nws mas hlub nws kawg. Nkauj Lig niam ntawd mas siab phem heev li na. Nkauj Lig niam ntawd ces tab muab Nkauj Lig ntawm no yus ua qhev tas li xwb, yus mus pom ces yus kuj muaj tsuav ntws li ib yam li puag ta koj xwb hos. Kuv los yeej hlub Nkauj Lig kawg nkaus tiam sis mas tsis pom qab yuav ua li cas. Thaum Nkauj Lig me ces Nkauj Lig ob lub qhov muag tau dig lawm, ces Nkauj Lig mus rau qhov twg los Nkauj Lig ces yeej xuas lawm xwb. Nkauj Lig xav xav pom lub ntiaj teb los Nkauj Lig yeej tsis pom li lawm hos. Nkauj Lig ces yuav mus rau txoj hau kev twg los yeej xuas li xuas mus xwb, tiam sis mas Nkauj Lig niam tshiab los yeej tsis hlub Nkauj Lig li. Thaum ntawd Ntaj txawm cia li tau piav txhua yam rau Ntaj tus phooj ywg uas Pheej Hmoo ntawd mloog. Thaum ntawd Muaj Hmoo los kuj tau teb rau Ntaj hais tias, Ob phooj ywg lauj, Tus ntxhais ntawm no nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab, tiam sis mas ua li cas nws niam yuav tsis hlub nws li ne yom? Twb yog hais tias nws txiv yuav nws niam tshiab los mus hlub nws, ua li cas tsis hlub li? Thaum ntawd ua rau Ntaj thiaj li tau teb tias, Ob, tsis paub li thiab, kuj tsis pom qab yuav piav yuav xav tsab twg li. Ces nyob rau ib hnub ntawd, Muaj Hmoo txawm cia li tau mus ntxuag khaub ncaws nyob rau tom hav dej. Thaum ntawd Nkauj Lig niam tshiab ntawd thiaj li tau yuam Nkauj Lig kom Nkauj Lig tuaj mus pem teb. Ces thaum ntawd Nkauj Lig txawm tuaj mus hla tus dej ntawd. Thaum tuaj mus txog rau tom hav dej, Nkauj Lig txawm nqa lub vab thiab. Thaum tuaj mus txog rau tom hav dej ces lub vab ntawd txawm cia li tau poob rau hauv dej tshoob los mus rau pog nram uas Muaj Hmoo nram no lawm xwb.